Gudden Owend. An e puer Méint iwwerhëlt Lëtzebuerg d'Presidence vun der Europäescher Unioun. Dat war soss nawell eng aussergewéinlech Erausfuerderung fir eist Land. Besonnesch de Premier an den Ausseminister waren do staark gefuerdert. Dat war och esou bis de Lissabonner Vertrag a Kraaft getrueden ass. Wat sech elo domadder geännert huet? Nun, ganz vill. De Conseil européen gëtt vun engem permanente President geleet. Dat selwecht gëllt fir de Rot vun den Ausseministeren. De Conseil européen kënnt méi oder wéineger all 6 Wochen eng Kéier zesummen. An de leschte 5 Jor hunn ënnert der Leedung vum President vum Conseil européen d'Staats a Regierungscheffen no Ausweeër aus der Scholdekris gesicht, zum Beispill. Et ass schwiereg an net ëmmer novollzéibar, wat an esou enge Reuniounen hannert zouen Diere geschitt. Wann d'Europäesch Unioun ausschliisslech no der Méthode communautaire géing fonctionnéieren, da wier d'Kommissioun, an all deene wichtege Froen um Drécker. Dofir misste mer awer och e Vertrag hunn, deen dat géing erméiglechen. Hu mer awer net. Leider net, oder leider net an alle Beräicher. Firwat wier et da besser, wa mer d'Entscheedungen, wéi Griichenland-Hëllefe géingen huelen, ënner dem Impuls vun der Kommissioun, mat gegebenenfalls der Matentscheedung vum Parlament als deen ee gesetzgebereschen an dem Ministerrot als deen anere gesetzgebereschen Aarm? Nun, dofir misst d'Europäesch Unioun och nach ganz aner Budgetsressourcen hunn. De Pierre Werner hat scho viru 40 Joer virgeschloen, ronn 7 Prozent vum Bruttoinlandprodukt dem europäesche Budget ze consacréieren. Bal en halleft Joerhonnert méi spéit hu mer zwar eng gemeinsam Währung, awer nach laang keng zefriddestellend Regelwierker op alle Pläng, fir Stabilitéit, Berechenbarkeet an demokratesch Prozeduren ze erméiglechen. Den europäeschen Integratiounsprozess ass also nach wäit vun ofgeschloss. Mir sinn nach ëmmer mattendran. Soulaang d'Memberstaaten net bereet sinn, der Europäescher Unioun déi Kompetenzen ofzetrieden, déi se bräicht, esou laang bleiwen déi Kompetenzen an den Hänn vun de Memberstaaten. Hu mir en Intérêt als Lëtzebuerger, datt dat ëmmer esou bleift? Ass dat de beschte Wee, fir d'Gläichheet vun alle Memberstaaten ze garantéieren? Oder anescht ausgedréckt, Mat wat fir enger Form Entscheedungen ze treffen, kënne mir am beschte liewen? Nun, déi bescht Entscheedungsforme sinn déi, déi fräi si vun all Form vu Willkür, Bevormundung an Exklusiven. De leschte Conseil européen huet eis erëm eng Kéier gewisen, wéi et net soll gemaach ginn. Wat ass geschitt? Nun, wéi e Donneschdeg den 20. Mäerz ënner den 28 Staats a Regierungscheffen iwwer Griichenland sollt rieds goen, dunn huet den Här Tusk, President vum Conseil européen, d'Madame Merkel, de François Hollande, de President vun der Kommissioun an den Här Dijsselbloem mam griichesche Premier invitéiert, fir no engem Auswee aus der griichescher Scholdekris ze sichen. Esou kann et leider net weidergoen. Wann 3 Länner beroden iwwer eng Politik, där hir finanziell Konsequenzen all Memberen aus der Eurozon concernéieren, da stëmmt eppes net méi. D'Europäesch Unioun ass précisément gegrënnt ginn, fir dat definitiv hannerun äis ze loossen, wat de President vum Europaparlament eng Kéier als europäesche Hauptstadtdiplomatie bezeechent huet. Zréck zu der Sitzung vum 20. Mäerz 2015. De belsche Premier huet sech onmëssverständlech géint den Ausschloss vun sengem Land aus där Sitzung ausgeschwat. De Lëtzebuerger Premier huet och säin Désaccord kloer an däitlech ausgedréckt. Meng Kollegin Sylvie Goulard aus dem Europaparlament huet an engem remarkabele Beitrag, deen de Figaro virun e puer Deeg publizéiert huet, d'Saach op de Punkt bruecht. Ech zitéieren. Ces pratiques sont peu démocratiques. Tous les pays de la zone euro ont contribué au sauvetage de la Grèce, tous les pays ont des comptes à rendre à leurs contribuables. Si fiert weider mat dem Rappell, dass och déi berühmten Troika ausserhalb vun aller legaler Basis an d'Liewe geruff gouf. Wat huet dat elo mat der Lëtzebuerger Présidence ze dinn? Nun, wann eist Land während 6 Méint de Conseil vun der Europäescher Unioun presidéiert, net ze verwiessele mat dem Conseil européen, dann hunn déi politesch Responsabel eng grouss Visibilitéit. Vun där Visibilitéit solle mer profitéieren a kloer an däitlech soen, datt Exklusiven, eng diskriminatoresch Behandlung vu Memberstaate géint de Geescht vun de Grënnerstaate verstéisst, déi d'Gläichheet, jiddefalls déi statutaresch Gläichheet, als ee vun de Grondprinzipie vun der europäescher Konstruktioun virgesinn haten. Wa Lëtzebuerg dat mécht, schwätzt et net nëmmen a sengem Numm, mee am Numm vum Gros vun den europäeschen Memberstaaten. Sou gesinn, kënnt eis Présidence e puer interessant Impulser ginn am zweete Semester vun dësem Jor. Loosse mer dës Opportunitéit also net ongenotzt loossen.